Na mangalean tingki on tu hita boi di bagasan las ni roha dohot hahipason. Marpungu hita sude suhut dohot angka boruna, hahaanggina dohot angka berena. On pe, asa tabuat, taompa, tua ni gondangta on, tua ni ulaonta on, dos ma rohanta ate. Amang na malo nami, hami bona suhut dohot angka na marhahamaranggi, pomparan ni Ompu i Naimarata, rap dohot boru nami, bere dohot ibebere. Nunga humaliang jongjong di pogu ni alaman na marampang na marjual pangalintaran ni anak dohot boru on. Asa denggan hami mambuat tua ni ulaon on, parjolo alualuhon jolo tu Amanta Debata Sitolu Sada. Mauliate ma amang na malo nami. Ai alualuhon ho tu Amanta Debata Sitolu Sada. Alualuhon ma tu panggomgomi ni negara, panggomgomi ni gareja, asa manghorasi nasida. Tona ni ompunami jolojolo tubu, molo jongjong di pogu ni alaman, ingkon marpangidoan do tu boraspati ni tano dohot habonaran ni huta. Alualuhon tu boraspati ni tano dohot habonaran ni huta. Mauliate amang. Alualuhon ma tu raja na liat na lolo. Asa tung adong hahurangan nami, na marlobi hurang bona hasuhuton, rap dohot angka na marhahamaranggi, na marhula na marboru, asa marpanganju angka raja, alualuhon tu angka raja. Mauliate ma di hamuna amang na malo nami, maralualu hamuna tu angka pangidoan nami, asi ma roha ni Amanta Debata di sude angka ulaon on, sai tongtong ma mangaramoti jala mamasumasu Tuhanta. Alani amang na malo nami, marmula do halak gabe, marmula do halak horas, asa marmula gabe hami bona hasuhuton rap na marhahamaranggi, rap dohot boru nami, baen damang gondang mulamula. Mauliate. Marmula gabe ho amang, marmula horas. Asa husomba hami Amanta Debata, husomba hami raja na liat na lolo, suang songon i ma angka hulahula nami, baen gondang somba. Mauliate ma amang. Amang na malo nami, ala nunga liat hami jongjong dison, bona suhut rap dohot angka na martinodohon, rap boru, bere dohot ibebere. Asa liat di hami panggabean, liat parhorasan, hamoraon dohot hasangapon, tarlumobi ma di anakkon nami dohot parumaen nami, na tapestahon sadari on, baen gondang liat. Uluhon amang. Sadari do hita sude. maranggi na mardongan tubu. Pomparan ni ompunta na marhata tu bona hasuhuton di bagasan partingkian on. Molo tung adong angka na marlobi hurang di angka naung salpu, salpu ma angka na roa i, ro ma angka na uli di hami angka na mardongan tubu. Alani i amang, baen gondang siutsiut dohot gondang sabisabi. Jadi asa sali ma malo sian bona suhut. Hami na marhahamaranggi na mardongan tubu rap dohot boru, ma laho mangompa dohot manjalo tua ni ulaon nami on, asa sahat na uli, sahat na denggan, sahat panggabean parhorasan tu hami na marhahamaranggi, tarlumobi tu bona suhut on. Baen damang, didok natuatua, tinahu mual tio binahen tu panguhatan, bas tiotio ampe bas tu hasahatan.